¿Sabías que se ha descubierto el bosque fósil más antiguo de la Tierra en Gran Bretaña? Investigadores de las universidades de Cardiff y Cambridge han hallado este impresionante sitio que data de hace aproximadamente 390 millones de años. Hola, exploradores del pasado. Hoy en Sorprendete Ya, nos adentraremos en este fascinante descubrimiento que nos ofrece una ventana al mundo antiguo. Este bosque fósil no solo es el más antiguo conocido, sino que también proporciona valiosa información sobre la vida en la Tierra durante el período devónico, una época crucial en la evolución de las plantas y los ecosistemas terrestres. Los fósiles encontrados en este bosque revelan una diversidad de especies vegetales que existieron en un entorno que, en aquel entonces, era muy diferente al que conocemos hoy. Este hallazgo es fundamental para entender cómo las plantas colonizaron la Tierra y cómo los ecosistemas han evolucionado a lo largo de millones de años. Si te apasiona la paleontología y los secretos de la historia de nuestro planeta, no olvides seguirnos en YouTube y en Facebook como Sorprendete Ya. Hasta la próxima.